Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Ролик таһаарбатах ыраатта. Бүтэһик бириэмэҕэ Сиинэҕэ постоянно сылдьар буоламмын, наар Сиинэ туһунан буолуо да диэммин устубатым. Устубаппын, сылдьарбын. А так балыктыырым баҕас балыктыыбын. Инстаграмҥа кыралаан таһаарабын. Былаан туһунан кэпсээтэххэ, бүгүн вторник. Бу нэдиэлэ бүтүүтэ Кэбээйигэ барыахтаахпыт. Улахан наар этэрим курдук трофейнай балыктааһыҥҥа онно тиийэммит ойохпун кытта наконец-то иккиэн балыктаабатахпыт ыраатта. Киһим үлэлии сылдьар буолан Оҕото суох, выходнойдарга дежурстволыыр хайыыр үлэһин. Кэм балыктаабатахпыт уопсайынан ыраатта. Бүтэһигин тохсунньу ый хааланыытыгар балыктаабыппыт онно бүттэ. Бу ролик Джимни туһунан буолуо. Бастыҥ массыынам Джимни буоллаҕына көрөргө курдук үрдээбит, улахан көлөһө кэппит. Онно хайдах уопсайынан бу процесс буолбутун кылгастык кэпсиэм. Бастатан маннык разговорный курдук ролик буолуо уонна быыһыгар маннык үрдэтэ сылдьар моменнары кыбыталаан биэриэм. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн буоллаҕына кэтэһиилээх роликпытын устан эрэбит. Владивосток куораттан ходуопка сакаастаабытым 4 дюйм, ол эбэтэр 10 сантиметр үрдэтии. Пружиналар, амортизатордар, кэннин пружина проставка, кардан проставката, тормозной шланг уһатыыта уонна рычагтар маннык. Билигин маны барытын дневникка олордубут. Дьимни билигин 5 сантиметр үрдэтиилээх. Маны уоллаан барытын бу көлөһөнү кэтэрдээри. Бу көлөһө 235 85 16 диэн комфорсер. Эмиэ Владивосток куораттан Төрдөн 8 тыһыынча уон таҕыста бэдиэстээххэ дылы. Бу уоллааны биэһин икки аҥар тыһыынча Сөбүлүүн маны дьалайдахпыт. Процесс аадьы устуохпут. Ана анныгар биир өттүгэр. Пакет, пакет иһэр баалы. Смазкалаан беребит. Ну все, хайам будет. Эти да киирэ Маарыҥҥыттан маарылаабакка туттунар. Короче, кэннин муоһун түһэрдибит. Стяжкалыы сатаатыбыт. Блин. Хайы туран Не повторять. Эриинэ диир. Так, иннинэ түөр көстүбүт. Массыынабытын муоһуттан көтөхтөрөн баран, маннык ортотугар ыйаа истибит раматыттан. Били иннин короче хайыбыт дьалыйдыбыт. Так, пружина, амортизатор олордо, тормозной шланг уһаата. Маннык курдук буолла так. Били мээридээн көрөхпүт. Ус курдук буолааччы. Аһар үрдүк буола. Тара. Оҕон хас буолбутуй? Оҕон алтаҕар. Оҕон алтаҕар. Алтаҕар тигэ түрдээбиттэр. Аха, кэннин хайа? Кэннин проставкалаах буолан арыы үөһэ турар. Тоҕо? То бу специально Мот энергия. Мот энергия. Бу Айсен манна таҕыстаҕына Оруна уйуннанар. Так, кэннин туормаспытын уһаттыбыт. Онно чу кэллэ. Онно туру удлинениета. Курдук уһаата. Билигин буолла панаарабытын настройкалыыбыт. Онно переобувка оҥоробут. Ээ, тормозпутун хачыйдыбыт. Тормозтун хачыйдаан баран переобувка. Автозапчасти сылдьан кэллибит. Тохпутун маҕан барытын хаккырата сүппүт, тормознуйбутум. Билин тормозпун кутан маҕан кычыйдыхпыт. Тохпутун көннөрдүбүт. Пока панара, тяга панара. Манна икки өттүттэн тугу этэн буолла. Муоһун уровеня. Курдук. Расстояние буоллаҕына хаамыйаалар иһирэ бу сылдьар. Онно кып-кыракый. Билин көлөһөбүт тэһин почти таарыйар таарыйбат турук буолумана. Көрүөхпүт хайдах буоларын. Проставка явно хайым. Дальше. А? Ага, дери. Ох. А, так пиздить дикий Лац. Я көлөһөлөрбүтүн бырахтыбыт, кэннигэр иккини тиэннибит. Блин, переобувка. Олус көрдүүр аа. Олус көрдөөбүт. Отбойник. Отбойник буоллаҕына туора-маара массыына кузова хамсыырыгар амортизаторын маннык батыра аһаайа испэтин диэн эбэтэр пружинатын ыга баттаан испэтин диэн отбойникка кэлиннилэр. Отбойникпын ыыппатахтар. Бүгүн бу билигин аайы кэпсэттим. Как раз саха уолаттар кэлээри сылдьаллар олорунан. Та элбэх киһи үүрэр бу дии Владивостоктан. Онно буламмын акаастаатым. Онно туох ыллым? УАЗикпар лебедка. Чэ ол уже атын история. Билигин буоллаҕына дьимни туһунан кэпсэтиэххэ. Лифт комплекпын акаастаабытым. Доҕорум как раз Владивостокка сылдьыбыта, баран атыласпыта, онно аҕалбыта. Аҕалбытын кэннэ ону кытта параллельно көлүөһэ акаастаабытым. Көлүөһэм была размера 235 85 R16 диэн дюймовойга таһаардаххына 32-лээх көлүөһэ диэн буолар. 33-тээх, 35-тээх, мин көлүөһэм 35-тээх иннин этэллэр бытта. Бу иннинэ хүбэ тоҕустаах турбута дьимнигэ грязь. Кроссмакс ким диэти? Стримстоун Кросс Кроссмакс МТ. Комфорт сири кэппитим уже неделя курдук күүттүм. Бастаан олордорбутугар туох этэ? Көлүөһэм муоһум иһинньигэс буолан көлүөһэм маны хамсааһыныгар муос хамсааһыныгар араҥабын таарыйар. Ол иһин проставка куораттаһа акаастаабытым. Проставкам буолла 7 тыһыынча Тамараҕа үстүү сантиметр УАЗик кэннэ бассар дьимнигэ. Вот ол иһин билигин көлөһөтө утаххан турар кузовтан. Динамиката мөлтөөтө, только механика буолан улаханнык биллэрбэт. Обороттаах сыһыртаххына спокойно гаастыгын, хайыгын. Тормоһа мөлтөөтө, мөлтөх оҕусук тормозтыыр буолла. Кэннинээҥи карданым тыаһыыр этэ, вибрациялыыр этэ. Кыра көлүөһэ улаханнык биллэрбэт, сүүрэ сылдьыбыта. Улахан көлүөһэ кэтээппин кытта тобуктаалла. Тоҕо таш-таш гынан хайыыр. Шлицы диэн баар диэти уһуур кылгыыр дии. Муос хамсааһыныгар онтугата маннык люфта этэ улахан баай. Ол иһин куораттан контракт 9 тыһыынча кардаанбыт. Короче, уопсай тугу аахпатым. Төһө барбытын баҕар манна видео суруйуом. Лифт, көлүөһэ, кардан, көлүөһэ проставката. Онно бүттэ. Ол быыһыгар помпам тэстибитэ. Помпабын буолла бу кыһын олорпутум. Олорторбор был прокладкатынан дьоппутум. Иннэ кыараҕас паалыр дорго ол иһин удобнай оһох. Прокладкатын хайатардан бараммын таах герметиктаан бараммын оннук жолордом испитим. Онтугум тэһиннэ. Ол иһин хаҥаттан прокладка бэйэм кырыйан оҥордум. Онно билигин пока үчүгдүк сылдьар. Билигин үчүгдүк тестии иликпин, тоҕо диэтэр отбойнигым кэлэ илик. Отбойнигым кэлэ илик буолан үчүгдүк тестии иликпин. Билигин ол хаҥа локация эрийбитигэр хаары тэпсэн хоол оҥоруохха наада баран. Онно дьимникпынан баран билигин отбойникпын бүгүн сакаастаатым. Аныгыскы неделя олордон баран уже барарым буолла. Онно куоракка күрэхтэһии оҥоруохпутун баҕара сылдьыбыт. Күрэхтэһии балыктааһын киэнэ былырыын иин оҥорбуппут оннук же үчүгэй призовой фоннаах мусордар тугар олорутан испэтэхтэринэ үчүгэй күрэхтэһии оҥоруохпут. Балыктааһын иһин биир интэриэһиргиир дьоннор миин көрөөт ол иһин на всякий бу апрель 11-12 чыһыланы хайаан биһин. Тыҥкаа кэллибит. Подъемникка. Дьон барытан көрүк. Бакар дубаппат. Эһи туох диэник комментарийга суруйарын. Бастыы көлөһө баа. Так бампер быһыллар яғни. Дьэ, момент истины. А, еще бар место. Да. А ба, ты сыста турбут. Да. Түһэрдин да? До конца түһэрдин да? Ага. Так, шиномонтажтан таҕыстыбыт. Аны курдук буолар. Бамперы устубут. Биир нэменник. Это проставка надо, атын проставка туруру. Блин, айаннаан көрүөхпүт. Те күннэ. Бүгүн лифт үһүс күнэ. Проставкаларым дьэ кэллилэр. Блин. Проставкаларбын кэтэрдэ таҕыста. Проставка 3 сантиметрдаах. Бәтин хайпыт болдун шабатык барар айбат. Тык-тык-тык-тык тоник диye кэлэтэрий да. Ата тум виде сүлелер. Харга. Көмөлөһөр кудук ти.